Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ уҫӑлнӑ кун Валери Туркай ҫыравҫӑ вулакансем валли парне хатӗрлерӗ. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакан тутар, пушкӑрт, мари, мордва, удмурт, коми, чӑваш поэзийӗнчен 700 сӑвӑҫ суйласа илсе куҫарчӗ. Ҫиччӗрен ҫиччӗ ятпа хӑйне евӗрлӗ антологи кӑларчӗ. Паян наци библиотекинче ҫӗнӗ чун ҫимӗҫне пахаларӗҫ. Валери Туркай пултарулӑхне юратакансем, ӑна хисеплекенсем паян Комипе Тутарстан Республикинчен те килсе ҫитнӗ. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗ, чылай литература премийӗн лауреачӗ. Унӑн сӑвви-калавӗсем вӗренӳ кӗнекисенче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Лара-тӑра пӗлмен поэт таҫта та ҫитет, курать, ҫырать. Хӑй ҫырнипе кӑна лӑпланса лармасть. Ытти республикӑсенчи авторсен сӑввисене чӑвашла куҫарассипе те пӗрмай тимлет. Ҫак чун ҫимӗҫӗ пысӑках та, хулӑнах та мар. Анчах поэзие калӑпӑшпа та, виҫе йывӑрӑшӗпе те виҫме ҫук. Мӗншӗн тесен вӑл хӑватлӑ сӑмахпа пуян, ӑна вӑхӑт тата халӑх хаклать. Вӑл хӑй курнине, хӑй туйнине, хӑй шухӑшланине, хӑйӗн чун ыратӑвне вӑл ал лаппи ҫине кӑларса хурать вӑл. А эпир те пурте, пирӗн те пурин те чун ыратать, калӑпӑр, унашкал самантсем пулаҫҫӗ, кунашкал самантсем пулаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнпа вӑл хамӑр чунри мӗнле калас пулать, пирӗн чунри мӗне те туйса илнӗ пек. Ун чунӗ, калӑпӑр, вӑл халӑхран нихҫан уйӑрманнине пула, вӑл кашни ҫын валли ҫырнӑ пек туйӑнать вӑл. Вот ҫавӑнче ҫавӑнта унӑн вӑйӗ. Уй-хирӗм, ман юратнӑ енӗм, тӑри мар юрлать сана савса. Эпӗ ку, ку эп, канма пӗлмесӗр шӑрататӑп юрӑ савӑнса. Ҫак йӗркесенчех палӑрса тӑрать. Чӑн-чӑн поэт вӑл хӑй тӑван ҫӗрне юратать. Чӑн-чӑн поэт вӑл тӑван халӑхне юратать. Чӑн-чӑн поэт вӑл ҫынна юратать. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекере пичетленнӗ сӑвӑсем вӗсем кашни этем, кашни халӑхӑн этемӗ хӑй халӑхне мӗнле шайра юратнине пӗлтерекен пулӑмсем. Ҫыннӑн чунне пӗлес тесессӗн, сӑвӑҫ чунне, ҫыравҫӑ чунне пӗлес тесессӗн, паллах, вуламалла вӑл ҫырнӑ кӗнекесене. Ҫак пысӑк ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма вара Валерий Туркая ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Тав Турра, манӑн ҫемье ку тӗлӗшпе йӗркеллӗ ҫемье. Вӑл мана ӑнланать, вӑл мана яланах пулӑшса пырать. Тата, паллах, юлташсем шанчӑклӑ юлташсем. Йывӑр чухне вӗсем манпа яланах юнашар. Ҫакӑ пуринчен ытла пулӑшнӑ мана йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, халӗ те пулӑшать. Паллах, юрату. Юрату тӑван халӑха юратни, пурнӑҫа юратни, ҫынсене юратни, поэзине юратни, литературӑна юратни, юрату хавхалантарса пырать. Ҫичӗ чӗлхе, ҫичӗ ӑс тенӗ ватӑсем. Ҫиччӗрен ҫиччӗ кӗнекери авторсем поэзи тӗнчинче кашниех уйрӑм сӑн-сӑпатпа палӑраҫҫӗ. Ҫак ҫичӗ халӑхӑн поэзи пуянлӑхне сума суса хисеплесе кӑларнӑ кӗнеке туслӑх кӑшӑлне тата та вӑйлӑрах ҫирӗплетрӗ.